Tuna thusim sei diu hile, Janglum le Chenu thusim. Athusim hin suna, Dima Hasao a um kagolpa Linan, aman ho thusim ahin sut ahin, athusim hi atahtah ahin, lunglut tah in nangai cheh din kiteu in ahi. Ale thusim chu pan taute. Kei hi 1984 kum a ana peng kahin. Kei hi genthei cha kana hin. Chule, themjilna lama jong lhasam tah kana hin. Hamham a class 7 chan ana jou hamham bou kana hin. Aban jom be ding hithei tapon. Naga gal jeh in lungdei bangin school jong kihong talou. Khosunga gollhang jouse duty akipoh in, kitimo tah in kum thum sung chu ana kivaihom in ahi. 1997 kum a kon chun ol ol in thu le la ahung ol dom dom in, loi le golcheng toh kakho keng uva kilometer 2 a gamla Vongjang kiti kho a kagolpa Goumang toh kaga kholai leng ji lhon in ahi. Ngongon kho a chun nungah melhoi tah khat amin Chethem kiti nungah khat hoi kasah in, amelhoi kasah khat hi aum in ama vil din kache lhon tan ahi. Kalungset Boithem mel kamu chun jachatna le kiphatlamnan kadim e. Hijongle kipasal sah tah in kalungset Boithem koma, Them, tulai ipi nabol ji u tam? Na in kate hoilang lang che u ham, khatcha kimu poi kati le, Boithem in, O Lun, tulai thinglhang lou kalho lai tah u ahi. Ka in kate lhang lou a ache uve. Kei hi in nga a eidalha u ahi. Kakihou limlim u le pung 4 makhai lang ahitan. Anute vaikon ahung phat un, keini jong kaloipa Goumang in jon in kahung lhon tan ahi. Kaloipa in kalhun phat in an kakineh doh lhon in, an kaneh chai lhon phat in, bol ding umlou, kaloipa vahmen khat hi kaga lha in, pon kakipha lhon in, kalum lhon tan ahi. Kaloipa vang pung 9 in a-imu tan, kei vang kalungset Boithem gelnan imu mon kaum in, kagel gel in guhthim in apul kahin dou pan tan ahi. Pung 11 lang ahi phat in kaki-imut doh tan ahi. Khovah kal kangah lel lheh jeng in, nilhah kal ngah lel in hinkho chu kahin mang tan ahi. Nilhah in kagolpa Goumang toh kaga kholai len lhon in ahi. Kaga vahlut lhon le guhthim a kana lungset Boithem chun, hung tou lhon o he o ahin tin, keini jong katou lhon tan. Chuin kaloipa Goumang hin, nadei tahtah ahile ihel doh thotho ding ahi ahin tin, kei chu la kahinkho a kadei pen Boithem mel kamu phat in jachatna le kiphatlamnan kadim e. Chuin kaloipan, Them, na in kate hoilanga che u ham, khatcha akimu doh pon ati le, Chethem in jong, He o, ka in kate houin a ache uve, kadam thim hih a, kei bou in a kaum ahi ahin tin. Chuin kahinkho a kadei pen nun, He o cha, don ute, atin, cha gasung in, chuin phat sotpi kakihou limlim u le, pung 10 lang ana pha tan, kei jong, Ale Them, keini jong che pan tange katin, kaloipa in a kache lhon in kakilup doh lhon tan ahi. Nilhah seh le a in a kholai leng in kache jing in ahi, hinlah kalunggel guhthim a kana lungsetna thu, hinlah kalunggel guhthim a kana lungsetna thu ho kana sei ngam ji pon. Nilhah li tobang kache jouvin kei jong kakihan lhon, tuni lhah vang kisei hen tin, kaloipa toh kache kit lhon in ahi. Ajing nilhah in kache kit in ahile, kalungset Boithem te in kalhun le, vangset umtah in a in uva meeting ana bol kha un. Kathilgon kangaitona ho jouse mo ahitai. Ahinlah tulai banga phone um leu ading ahin, phone umlou ahin. Khosunga phone khatcha umlou, telephone khat lele um, chujong chu balance um kit lou jeh in lekhathot khat kasumin kaloipa Goumang kachoisah in aman jong agapetan ahi. Tulin aman jong achojin agapetai. Boithem in jong asim tai. Hinkho a dia kalungset Boithem, kalungsetna thu jong kamcheng khat jong kana sei ngam jipon. Jachatna le kiphatlamnan eibom e. Genthei kangmol hetna chihna neilou hijongleng, kalungsetna hi neisanpeh in tin kahung tauve. Kamchenga la kasei ngam lou jeh in, kakhel a din hiche love letter hi kahin sol e. Lungset in neina simpeh teitei in, keima Lulun tin kasun in ahi. Chuin Boithem in jong kijat din letter khat ahin thot in ahi. Kaloipa Goumang in ahin choiyin kasim lhon tan ahi. U Lun, kei mi genthei hetna le chihna neilou, kangmol, nalungsetna neichan jeng chu kisunlel nan kadim e. Ahin kei jong kamu ni a patna kana lungset nahitai. Hinlah numei ahi jeh in kana sei ngam lou ahi. Hijongle neideija hinkho a dinga neilungset le ken jong kahin lungset e U Lun. Tuni lhah teng khatvei kihou hite tin ahin thot e. Chuin kei jong nilhah kal ngah lelin nilhum ding ngah in um mon tou mo in ka um e. Nilhah in kaloipa toh kholai leng din kache kit lhonin Boithem in, He o, hinkho a dinga neilungset mong mong hinam, atin eihin dong e. Ken jong, Henge nao, thinan eikhen kahseh a kikhen kit lou ding le lungset khuldetna le thinan akhen lou le akhen talou dinga kihahselna kaman lhon ahitai. Chuin keini jong kakilungsetna lhon asang cheh cheh jeng tan. Chuin loi le gol cheng toh kakilom uvin, niseh le lou vai kakon khom ji lhonin ahi. Nidan khat jeng jong ama kamu lou jongle kamong jou ji tapoi. Ama jong kamel amu lou jongle among jou ji tapoi. Kingailu tah in kana kiloi ji lhonin ahi. Kum le phat ache che in kei jong jinei ding lung kahin gel pan tan. Hijeh chun insunga mi upa tobang hinkho chu kana man jeh chun insunga achat fel ding umlou insung akihi jeh in apum langa chapang cha kihi jing jongle japan japan lou thu don louva insung khohna jeh in 1995 kum chun kahinkho a kadei pen Boithem toh lungtup molso din Christian insung semdoh dingin kana vaikondoh lhon tan ahi. Ken kapuidoh a insung miten ahet u chu alunghang lheh jeng uve. Ajeh chu chapang chacha kicheng kihi jeh in Boithem insung mite chu lunglah doh ding tin eina hol hol jeng tauvin ahi. Hinlah tu le be cheng panlahna jal in kicheng thei din ka um lhon tan ahi. Phat le nikho ache chen, keini jong kipah tah le lungmong tah in kana cheng khom lhon tai. Kum ni jouvin Laigilga chanu melhoi tah khat anei lhon tan ahi. Chule api le apu ahin, chule keini jong kakipah lheh jeng lhonin ahi. Chuin phat le nikho ache chen, kum thum jouvin chapa melhoi tah khat kanei kit lhonin, kipana achamkim cheh cheh jeng tan ahi. Phat nikho ache chen, chanu chapa tampi kanei lhon tan ahi. Hinlah kipana nikho sot lou vangset umtah in 2005 kum chun kahinkho a kangai tah, kaseng ji, aseng ji kei le Laigilga cheng insung mite dalhangpa koma din ana che masa tan ahi. Lunggim phuldouna hinkho kamang pan tan ahi. Chapang cha kahi jeh in kaji pu kadou toh chapang chujat kachanga kahinkho khah ding kagel le lunggimnan hinkho chu kahin mang tan ahi. Kaseng ji ngainan hinkho chu kamangin ahi. Kaseng ji puldounan kum thum lang puldounan kana mange. 2007 kum chun Chinnu kiti nungah melhoi tah khat hi kana jolin ahi. Chinnu jong kalungsetna chu eisanpeh in Kilungset hinkho chu kana mang lhon tan ahi. Kum ni kum thum tobang kana kilungset lhon ahi. Kei jong kamunpi lheh jengin, kakilungset lhon dan chu asang lheh jenge. Kholai mi koi jong kakilungsetna lhon chu ahai a aum tapoi. Hinlah vangset umtah in kahinkho a kadei pen, kasem ji, banna kanei, kalungset pen nu chun, 2001 kum chun phung dang sang din eina dalha tai. Kei jong lungsetna lama vangse kahi. Himai jeh tin lungthim nommo tah in hinkho chu kahin mang tan ahi. Kahinkho chu koldounan kadim e. Kum li tobang dongma kiti bol talouvin kana um tan ahi. Phat nikho ache chen 2012 kum chun nungah melhoi tah khat, Kimboi kiti nungah melhoi tah khat hi kakho uva ahung chengin, ken jong kavet le amel hoina le amaisong vui heu chun kalungthim a-ol, kalungthim alo dim jenge. Kei jong hichenu hi kijol le phante kati tin kadei jeh tin, ken jong Kimboi chu kahin kivop in kakingaisah in tun vang kijol jongle nom tante kati phat in letter khat kasun in kahin jol pan tan ahi. Nilhah in letter chu kagolpa Minlen kaga pen. Golpa, ikho uva hung cheng thah te, nungah Kimboi khu kadei je, kalungset e. Golpa, nakithopina kangaicha e. Lungset in hiche letter hi neiga peh peh o, katin ahile, kagolpa Minlen jong kei eigel khohna jal in, dalou hel in ka letter chu choljin, kalungset Kimboi koma din achen kasei bangin aga pe tai. Hinlah ni thum lang kangah in letter ahung kinungle tapoi. Ni sagi jouvin ka letter chu ahung kinungle tan ahi. Kalungset Kimboi jin letter ahin nungthot chu kasim le hitin akisun e. Olun, kei mi genthei, hetna chihna neilou, kei neilungset hi kakiphalam e. Hinlah nanga din kalhing jou poi, ahithei le midang joh komin seijo tin, kei mi genthei, hetna chihna neilou, mi banga chihna thepna neilou, lungset nei in chan kisonbel nan kadim e. Ken jong thumvei lang kathot in, lungneng tah in kajol jol jengin ahi. Hinlah Kimboi chu ajol vang ajol lhah lheh jengin, hijongle ngah hat tah in kajol jol jeng le kahin kijol doh tan ahi. Kum khat tobang kilungset hinkho chu kahin mang lhonin, 2013 kum in Tungtup Molso din kahung chengkhom lhon tai. Tun Christian insung nom kasem lhon tan ahi. Pathen phattheiboh na lai din kachapa ni le chanu khat kanei lhon tan. Tun insung nom tah in kaseng khom tauve. Tuhin ingaithei chan kichai tai, aban na ngah kit ute.